Мен хангала сулухун тарагай нехилегер ого музыкальная школа нюрнечлере. Тынчы 900 агумон 5 сыллақа тутулу джеға искусства керегетегер ухуйлан келлилер. Білген же Қарбақ Тұрқтақ сейли Марина Трифанова сюжеттер көрін. Табагатагы ого музыкальная школа та 1900 агуан үсіллақа филиал бұғытнан арылан Антон агуан 9 сыллақтан бейте туспа школа бұғытнан өлен күн бүгінгі дере коллектив үгіз ұтчаты иетен кәреға ұхуен тағарды. Осколаны опыта салаячы Сахар Республикатын культуратын тойгуна Павел Егоров салаяр. Белетен әттеққа білінгі үйренер корпустара агуан 5 сыллақ арбалитабай тұту. Маныға 2 квартиралақ жені сығырын залын орбыттар. Үлігіттер оғылырға Барыс Лобияның тәрес сатырларын үрдінен білігін тұту білі Эргербит, каждый сиренен кайта баран аварийный трук таммыт. Будет был на тобу нахар герде, арбалитой, он на бу нахар сире аллара бара турар, он на то хылай бу ремонт вуд таны да, штоко туркалан да көрі біттахим бир бу арақсан бара турар, аварийный трук та диеги булы, диен диен этихана да, он на то нэсэ бу хамсырын таханан, эсэ аллара бараран таханан нахар сиктах, он на то нтэлле ем болан қалар. Табағалар өркем ұстата ұрауңы стуыт бағасыналары туалан бүкін 300-тен тақса квадратны еннек ленточны акыла тутутын Константин Попов салаятчылағы беделен предприниматель өлені сағалабыд. Елгенге хылғығылағыны аңыттан конкурс білдірілден тұтыр падриатын организациятын ел білдіқті. Білігін музыкальный сколаға 100 отутча өрінетчілік, барыда 13 өлігетілілер. Оның аскола өрінетчілері дене төріппеттер бүгін өрен туран саналарын өлігетінілер. Мен байыл баяңға өнню келбетім, оны наға хөбілі әбетім. Музыкальный скола қырады түспеттер, бейі төріппеттер сүрдіғын өрді бүт. Енігедін бүкендікке кесілдерге үйлаға керері болар, бейі төріппеттер сүрдіғын өрді бүт. Бұқұрдық арас көліне ұтчаты личнес бұғытнан духовны сайдығы иетен тәкайын тағар бұт аскола ұчуталары дене өрінетчілері келер сылға саңа музыка сколата өрілі ағбығыға үліға керерін әрінекі тәхелілер. Марина Трифанова, Александр Шадырын, Вячеслав Санников, Сағат Телевинеті, Мәға.